to. Ih, Bapa Lili, sini. Cuma? Ih. Ada. Ada, nah, ada. Ada. Ini biasanya sama katong di Gunung Botak. Oh iya, itu, Mbak. Itu manyala-manyala tuh. Ada spirit, ada ini, tapi ini antua pung lai banya ini. Coba Bapa pung HP itu dulu, kalau katong video ka Bapa. HP ada gangguan. Yalah, penyimpanan bagaimana ini? Ih, berarti ini bisa orang biking kolam, orang bisa dompeng nanti. Kalau orang, nah, kalau orang cuma bagini-bagini, itu makanya. Mama kali di mana tadi? Sini. Ayah, ayah, mau mandi. Ih. Nah, lia mau mandi nih. Wih, itu yang manyala-manyala. Oh, yang kuning-kuning kacil-kacil itu. Banyak, banyak. Jadi. Yang ada Kak Wali laku nih. Hah? Mus, coba telepon Mus, coba telepon Mus, di mana? Dia suruh coba di mana dong? Kasih tahu dulu semua. Ini katong ada di tampa ini. Mantap, ini manyala banyak tuh. Oh. Apa lai lah? Mus dong. Pinjam. Pinjam. Nah, dia. Bilang apa? Ada nih. Jangan-jangan di Ruta lai ada. Inilah selebgram Tamilo. Usi bilang tadi mau bawa katong Kak Wali. Beta mama langsung ada, beta mama langsung ambil ayah jua kalo bisa makan lama itu gitu lagi. Katong pi mandi-mandi sambil apa ini boleh goyang-goyang. Sa yang penting babasa dalam motor jalan. Kenapa sih menang batu-batu? Iya, barang katong taku jang sampe ya Allah, awas. Katong taku jang sampe akang apa? Oh, tatumpa. Tatumpa. Oh, tidak, permisi, maaf. Habis ada. Ih. Aku manyala-manyala. Ih. Paling basar-basar. Ih. Satu hari nih, Mama, dari pagi? Setengah hari saja. Setengah hari saja nih? Abis dohor tuh. Abis dohor? Iyo ka? Iya. Banyak nih. Makanya tadi bawa Kak Wali. Beta biking bagini supaya akang barat lah, jang. Barang katong penasaran, ya. Katong datang. Di sini samua kali ada. Oh. Baru yang ini baru dapa akang su 4 hari, sayang, 3 hari. Sapa yang dapa kamu? Katong pung tamang dari Tamilo, dong kamari kata dong, apa, cari-cari tembaga ini. Oh, iya. Gale-gale par cari tembaga, padahal lagi dapa akang. Alus-alus paling bagus. Ini. Ini amca beta atau dapa lai? Mana, mana, mana? Beta dapa, beta simpang akang di made. Hah? Beta simpang akang, bismillahirrahmanirrahim. Oke, alus-alus banya ya? Ini? Iya, paling banyak. Alus-alus ini ya, yang berkilat-kilat. Iya, iya, iya. Itu yang mama dong dapat ini. Asli, cok. Katong kaya, daripada katong lia di Gunung Botak. Jauh-jauh ada di sini. Rame, eh? Satu kampung, Tamilouw sepi, kamu abis di sini. Iyo, pantas katong maso Tamilouw seng ada orang. Hah? Itu Fuji nih. Itu Fuji tuh. Fuji, Kaka Bia. Hai, Kaka Bia. Seng bisa badulang deng baju nih, Kak. Hah? Lah, katong datang sini kan ada Fuji di kampung kita. Iya, Fuji dia bilang, oh, Kaka Bia kan, ayo. Kaya, makanya dia jambu mete lah, iya jua. Wih, gue sih mampus. Berapa? Yang berapa? Berapa kilo, kan? Dapat tangannya di situ, kan? Jadi seng pernah siaran langsung. Cuma motor di atas. Dia memang di sini. Ada dia mama. Ada mama. Iyo. Ada nggak sih? Ada, kalau bagus ada sudah itu. Sana bulu tuh. Anjing, kenapa belum? Dia di mana?